Halo guys, welcome to back is channel Hotel Official. Kita Hari ini kita mau makan ini guys, ini paket sultan kalau di sini ya. Ada cireng, ada ini sotong, terus ada basreng dan ini minuman dan ini bon cabe. Dan oreonya mana mas? Ini oreo satu biji. Kita langsung aja makan. Sekarang kita bareng Putra, kan kemarin kan bareng Rehan, sekarang bareng Putra. Kita sama-sama ini. Betul. Ini buang aja nih. Masih banyak. Kasih bon cabe. Enggak. Udah. Banget. Enak guys. Aku mau cobain yang sotong. Ini sotong. Itu ke bon cabe. Enak banget. Enak. Ini mantap banget pokoknya guys. Ini sotong. Pedas sekali. Ini kita tadi beli, biasanya kalau di sini tuh namanya pokes ya guys ya. Kita beli di warung pokes. Ya. Ini. Kita campur bon cabe. Oke, kita minum. Apa nih? Basreng. Pedas. Basrengnya itu enak banget. Kalian kalau beli, kalian kan rumah aku ya. Nah, terus ketemu rumahnya Putra. Dan sebanyak rumah Putra itu ada. Kalian beli, jangan lupa. Ini banyak gini, cuma 20.000 guys, murah banget ya. Ya. 20 apa 12 tadi? 20. 12.000. Enak banget guys. Cuma 12.000 sebanyak ini. Ini cirengnya nih kita tadi gak digoreng semua ya. Tapi minta kasih tantangan minum sama campurin aku Sudah makan cireng, kasih bon cabe sama minum ini. Tahu apa yang lainnya ini? Potongan sotong. enak. Ini namanya kalau di sini itu sotong crispy ya. Ya. Kalian jangan lupa subscribe, kalau kalian belum subscribe hati-hati nanti dikejar pocong. Nyaman. Enak guys. Kita kasih challenge minum teh gelas campur sotong. Campur sotong. Ya. Kasih bon cabe ya. Kasih. Oke. Ini ya. Sama sambalnya. Ini ya guys ya. Ya. Udah. Satu, mohon maaf. Sambil minum. 1, 2. Ini ya. Enak. Enak guys. Enak guys. Jangan lupa. Masuk guys. Enak.
Nah, guys. Halusnya, ini kan kamu gak kelihatan kamera. Halusnya kita sambil lihat Mama Lela ini enak banget guys. Mbah, Ya. Sotong. enak. Hmm. Mungkin sambalnya kasar aja guys. Sorry ya. Ya. Enak sekali nih. Bentar. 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 Udah. Kayaknya Padangnya tuh. guys. Ini kalian sudah cukup ya bunda? Ya. Udah. Oke guys, cukup sekian dulu video dari kami Bodel Official. Dan jangan lupa like, comment, and dan subscribe. Dan langsung aja kalian mau challenge apa dan cerita apa dan lain-lainnya. Ya. Langsung komen. Oke, bye-bye. Udah.